Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso muamua lenei o Tesema, aso Tofi, 2022. Malo le soifua manuia i le mamalu o si o tatou atunuu, malo foi le folau i lagima, malo le onosai. Ia i le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, susuga i le faafeagaiga o le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau susuga Rev. Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tau Leota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lama o Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliagavii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tulaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, le paia o aiga ma tama, le mamalu o le faafaleupoluga ia Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise foi le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo i Samoa, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, Susuga Tuilaepa Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le atunuu o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Aemaise foi le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele ma le faletua, aemaise foi o tupu ma tamalii o lo o lagolagoina le tautua Samoa. Tapuaiga a matua matutua i laoa ma maota, malo le tapuai, malo le onosai, malo foi le tauatai, ia malo foi le onosai i le tiga o le soifua matua o lo o feagai pea ma outou i aso uma, ia ae amuia foi lo outou soifua faafualoa lava i le Atua ma tului pea aso o lo outou soifua. Ia viia le Atua ia te outou matua matutua, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo lava le soifua manuia, faapea foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta. Tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega Miti Edwards, tina matua ia Aolele Matapula, Therese Lemusu Maulelei Leota ma le aiga, tama matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Good morning Telesia Sekolatika, ia manuia foi lou aso. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo, susuga ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago, faapea foi Siliua Vaasila, tama ia Vaasili Fiti Fulisia i Nuetele Ili, Faasootau ma le faletua ia Matau, Alofi Polepa Tuu ma le faletua ia Viena, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito, faapea foi ia Sofia Muipu, Manualii i Aso Fa, Tauvao Rivo, tama matua ia Pitone Tauvao Esekia, faapea foi le tina ia Sita Sione, ia o lo o mafuta ma nai tama ma nai tuaa o le atunuu. Taatiti Moki Siota, fetalaiga ia Mati Malagaoma, fetalaiga ia Asiata Gaiama le tausi Lori ma le aiga, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Tausini ma le faletua ia Upu, faapea foi le tama matua ia Faanaea Upu o le Vavau Uaii ma le faletua ia Faamalu Uaii, mafuta mai Niu Sila, Ekilani, Maria Akiau, good morning, faapea foi Vaitovi Finemoni, Motu Elia, Susuga ia Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Faapea foi ona faatalofa i le susuga ia Vui, le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli. Good morning Moli. Faafagule Alamisa Paula Banks, Solomona Solomona Pule Lealofi. Ia malo foi le soifua manuia. Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Foi Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Manuia galuega o lenei taeao, faamanuia tele le Atua i pisinisi. Olomanu Usini ma le faletua. Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredton, good morning baby. Pea foi Futi Ioane Mikaele Palepa Mulipola, Sioni Seloti Ese Tupuola, Talaiga ia Papaoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Muafiti Ufiufi Finau Livingstone Auelua Piuiva, foi Rebecca Selave Taituuga ma Maria S. Le afioga i le faletua ia Julia Moli, good morning. Pea foi Manusina Brett Joseph ma le group a Tamahamo. Faamanuia le Atua i feagai ai ma na galuega faigata. RJS, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu. Susuga ia Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, good morning Noa. Heni Autagavaia Tuala Maria Blakelock, tina matua ia Silulu, malo soifua manuia Silulu. Fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, good morning. Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le tausi. Faigafa Misi KN Liko mafuta mai Niu Sila faapea foi Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa. Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning. Pea Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Lofi Posi Amoa, Peilua ma le tausi ia Rosita, tina matua ia Pepe Siitia Epa mafuta mai Melepone, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, Toaniko Folo, ma le faletua ia Florina, Tiosa Faatonu Niumata, pea foi le uso ia Atalina Patiole Stawa, Maumau Salafa, Telesia Fuivaa, le tama ia Toatele Viko ma Sauoo Viko, Tuau Pepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina Afa ma le faletua ia Lau Brown, ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, tina ia Tilesa Maka, Toa Mataio ma le aiga, pea foi Sunrise Tower, afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive Misa Laau ma Tuila, afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia, ia ma le faletua lalelei ia Moananu. Good morning Moananu. Sione Mauga ma faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Taua Amituanai Fesili ma le faletua ia Lisi Amituanai Fesili, Lusi Pau Talo Seualuga ma le faletua ia Maliu Mai, Taueetia Taafuasua ma le, ma le tausi ia Florina, ia, Lo, ia Roina. Pea foi le fetalaiga ia Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa, Loto and Dorothy Ioanes Tower, tina ia Eseta Tamala. Good morning Eseta. Lolo Matauama ma le afioga ia Gafo, ma le fetalaiga ia Gafo Sefulu Paauli, Talione Vitale ma le faletua ia Carolina Ross Tuiletufuga. Pea foi le afioga ia Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania Sinao le Vaiana, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifaloa Afa ma le aiga, le fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Pea foi le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi Moananu ma le tausi ia Marina, le tama ia Malulupe ma le faletua, Sailivao ma le faletua ia Peresitene, fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, pea foi ia le tama matua ia Seiuli Alii Lagolago Mafuta mai Niu Sila, ia, viia le Atua, aemaise foi le mamalu o le atunuu o paaga i lenei leitio o lo o mafuta mai, ua le maua foi o latou suafa. Agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma. Maleifua mai i lenei taeao matagofie, malo lava le soifua maua, malo le folau, malo le onosai, ia aemaise foi i latou uma o e ita lenei polokalame, ia faamanuia pea le Atua i lou ita ma lou le migao ma lou le mafaufau. Faapea foi i matou api o foliga, faafetai le tusitusi faaaloalo mai lenei taeao, faafeiloai mai foi aemaise o le tapuaiga. Afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hido, ia o lea ua muamua mai lava sona faiga faaala i Palauli alii. Good morning ma si ofo Iliganoa, Anuuu faapea le tatou Faasisina Toleafoa, ia mafuta mai faaala i Palauli. Faafetai tele lava, ia manuia foi lenei aso i lau Afioga Tuifaasisina. Pea foi ia le faletua ia Nati Howard, soifua manuia le lua sa seelua Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tausala Ainuu ma le Susuga ia Mike, manuia le polokalame ae sili le manuia o le au faafogafoga i le upu o le ola malu taeao, ia blue heart tele, lagolagoina ai le HRPP. Faafetai i lau Afioga i le faletua, manuia foi lou aso, faamanuia le Atua i pisinisi. Mokesita Lotomau, good morning lau Afioga Toleafoa. Pea le tausala o le Maota, malo le soifua manuia. polokalame, manuia le polokalame, God bless, Blue Heart, lagolagoina le tatou HRPP. Pea foi Venise Arieta, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa Ainuu, Maota o Viiga o le Atua, Blue Heart, ia ma le tapuaiga faafetai. Joe Lui, good morning. Toleafoa ma le Maota Samoa, Viiga o le Atua, manuia polokalame nei taeao fou, manuia foi lou aso Lui. Joe Lui, faapea foi Limu Fonoti, malo le soifua manuia, Afioga i le Toleafoa ma le tausala, alofa atu, manuia le polokalame i lenei taeao. Ia o lo o mafuta mai Aukilani, faafetai tele Limu. O Sianava Tevita, Kioa Sianava, faafetai mafuta mai. Melania White, ia ma ana blue heart e tele. Good morning all. Manuia le polokalame, God bless. Tai tele lava Melania. Wesley Faasavalu, ia mafuta mai o i Amerika i Las Vegas, ia manuia foi le aumau ai i nā atunuu, ia aua sailiga manuia mo aiga. Ia o Afioga foi ia Mapuni Tauva, good morning le Afioga ia Iliganoa Ainuu ma le Masiofo, ia le Maota Samoa, viiga o le Atua, pea le Tapaau Faasina Toleafoa, aemaise le aitia Mike, manuia le polokalame, sili le manuia i lau faafogafoga, le upu o le ola, malu taeao, Blue Heart, faafetai tele lava uso, manuia foi lou aso. Nas Nas, morning morning, manuia le polokalame, faafetai tele. Sina Burton, ia faafetai mo le tapuaiga. Le Fauaitu Misa Nanai Mafoe, mafuta mamao mai Samoa. Talofa lava i le Maota o Viiga i lua afioga i tamalii o le atunuu ma le polokalame matagofie, malo le onosai i lua afioga pea le ataaatanoa le tesa alofa atu, God bless, manuia foi lou aso. Le Fauaitu Misa Nanai. Anne Malolo, Tivao Asovale, good morning from New Zealand. Ia, manuia foi lou aso Tita Tuala. Malo le tautua atunuu, soifua manuia. Afioga i Liganoa faapea le Toleafoa, God bless. Very beauty, beautiful mai olua i lenei taeao. Faafetai tele lava Tita, manuia foi lou aso. Veta Arona, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le Tausala Ainuu Savainaea, tatou inisinia ia Michael faapea foi le ataatanoa Tesa, aemaise le tatou au lagolago a le HRPP, Blue Heart tele, ia faafetai tele Veta, manuia foi lou aso. Ia o Valuniu Solomona Tesema, taeao manuia, faafetai tele Valuniu. Namulauulu Afuasunu, malo soifua tausala i Liganoa, talofa Tapaau Faasisina, Toleafoa alofa atu le inisinia, talofa foi mo Atanoa, faamanuia le auaunaga, faafetai tele lava. Namulauulu, ia manuia foi lou aso. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moss, malo le usu i lenei taeao manuia. Faatalofa atu i le lua sa seelua lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Toleafoa ma le Tausala Ainuu, ma le tatou inisinia le Susuga ia Mike. Faatalofa atu i le Taitai Sili, Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai le HRPP, paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia le malu o le taeao Toleafoa, manuia le polokalame Blue Heart tele, ia ma le tatou tagavai, lagolagoina ai le HRPP, ia aemaise foi si o tatou Malo faapelepele Samoa. Ia manuia foi lou aso, lau fetalaiga, pea foi tausi ma le aiga alii. Willie Williams, Teofilo, malo soifua manuia, malo soifua Ainuu ma le Afioga i le Toleafoa, malo le onosai ia oulua afioga o Fonoti ma Pele, ma Pele ia oulua ma polokalame manaia faamanuiaga a le Atua mo oulua ma le lua auaunaga mo le tatou atunuu o Samoa. God bless. Ia faafetai tele lava Willie William Teofilo, ia manuia foi lou aso. Ioelu Lipine, malo soifua i lua afioga, faamanuia le Alii i polokalame matagofie. Blue Heart tele, lagolagoina ai tatou HRPP. Princess Sia Angelicia, soifua manuia faletua, manuia lou taeao, manuia le polokalame mafuta atu nuu fou i Samoa. Talofa e, ia manuia foi le aumau ai tatou atunuu faapelepele. Rasta, Tuilaepa, soifua manuia lau Afioga i le Faletua, ia manuia foi lou aso Rasta. Faapea foi Nicole, Gabrielle, Toleafoa, talofa Maota o Viiga, lea faatoa foi mai le vaga i Europa now on German, e toe sauni i Hawaii i le weekend. Manuia le tatou polokalame, manaia, God bless, ia Blue Heart, ia ma le talosaga, ia manuia foi tafaoga, ia ma le femaliuai ai foi i luga o le ea ma le fogaeleele, taitaiina i le alofa o le Atua. Ia faapea foi Maria Georgina Uelese, good morning. Malo lava soifua manuia Maria. Manaia le seis susulu mai ai le alofa o le Atua. God bless you to you both. Ia faafetai tele lava i lau Afioga i le Faletua. Manuia foi lou aso. Selesa Iefata, taeao manuia i lau susuga le tausala Ainuu, Afioga i le Toleafoa faapea le Inisinia ia Mike. Faatalofa atu foi i paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua, viia le Alii i lenei aso, faamanuia le Atua i le polokalame Blue Heart, ia ma talosaga faafetai. Ia, o Seumalo Fereti Fuga, ia viia le Atua, vaai atu foi le manuia mai oe le tina matua, ia viia le Atua. Good morning, Maota Samoa, viiga o le Atua, talofa, faatalofa atu i lau Afioga, i lua Afioga i lenei taeao, i le Suafa manumalo Iesu Keriso, alafai mai le manuia i le alofa mai le Atua, ia viia le Atua i lenei taeao, ae faamanuia tele le tatou polokalame i lenei taeao. Alofa atu mo Papa Tui, God bless, alofa tele atu, Blue Heart, ia aemaise foi le tapuaiga. Faafetai tele lava i te oe le tina matua. Paulo Ioane, Blue Heart ma le tapuaiga, faafetai. Livingstone Auelua, good morning. Maota viiga i lenei taeao fou, God bless, Blue Heart. Faafetai tele Mikaele Letitago, ia faafetai mo le tapuaiga. Pea foi le afioga ia Tagaloa Vincent Alatimu, ia taeao manuia, manuia foi lou aso. Faalofa tele atu foi. Tiosa Faatonu Niumata, good morning beautiful Ainuu and handsome Toleafoa. Manuia le polokalame and God bless Blue Heart. Faafetai tele. Pea foi ia Vai o le alofa le ifi mafuta mai Pagopago, good morning. Taeao manuia. Lua afioga Tuufaasina, Toleafoa, Tausala Ainuu, talofa atu foi tatou HRPP family, manuia tele polokalame i lenei aso. Blue Heart, 100%, ia viia le Atua. Jim Stower, talofa, talofa, talofa lava Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia le polokalame lenei i lenei aso, matamata ma tapuai atu lua faiva Toleafoa ma Ainuu, ia manuia foi lou aso Tim, manuia foi le Atua i lenei fuafuaga uma. Toleafoa, o le matou autusitusi lena ua mafai ona mafuta mai i lenei taeao. Ia, ae o le agaga faaaloalo Toleafoa e le tuua le faafeiloai atu ia te oe le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia, a o le faauluuluga foi o le aiga malosi, fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, fetalaiga Tupailoa, ia, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill nei, ia, a o le aao tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua manuia Toleafoa. Le mea lava ia e toatele ai le au loto leaga ia te oe, aua e tele ou agavaa ma ou galuega o lo o faatino, e le gata i le mamalu o le atunuu, a o le tautuaina foi o le Atua ma Lona finagalo. Ia, a o le isi au lauasa la e, ia na o le loto leaga, loto leaga, loto leaga ia te oe. Malo Toleafoa! Malo le soifua ma le lagi. Faafetai foi mo le tuuina o au i luga. Fai mai tala mai faifeau, tuku mai kai lalo faamolemole. Ia, o le agaga maualuga lava i lou lea ua faalogologo atu foi i le lea ua faatalofa atu foi i paaga o le tatou polokalame. Ia, o le agaga lena, pei ua e nofo foi faasee au i lenei taeao ne i taitai amataga o le tatou polokalame. Leai, pei a feina le tatou te manatua tatou uma lava he au tauola e au foi i le fagota. O tatou foi na le o tatou ma le tatou tutupu mai, ia, o galuega nai tatou matua. Ioe. Nai tatou matua, ia, na mua i malae, o latou lea na faapena ona tusia, ia, alafua foi na le fesoasoani mo i tatou ma aoaina tatou i le Afioga Paia le Atua, lea tatou te sapi ai nei. Aua ana le lelei foi tatou matua, tatou te le faapenei ma tatou mafuta ma fanau a le Atua, e uso ma tuafafine ia Kerisiano, o lo o faapena ona maimoa mai, aemaise ia o lo o faapena femalagaai i asiasi i lea itu o le lalolagi, pe foi o le Afioga i le Auga Faapae ia Paula Banks, ia lea ua taunuu manuia le malaga, taunuu mai foi le la faigamalaga laua ma le ma le afina ma le aiga, ia sa malaga atu foi ma le susuga ia Lee e atu i o i Samoa e tusa foi ma tulaga, ia lea ua toe foi mai latou i Christchurch, faailoa mai, ia malo foi le malaga manuia, ia na e leaga lea faatoa lua malaga mai, e fai atu lava le lauga nei a Ailu, fai atu lava le lauga nei i taimi foi o le lauga a Papa Stu. Faigata le latou i le ea ma le latou i le ala. Pei la e tatau ona lauga oe i le auga faapae ua le ua mautinoa lava mai lou lafo. Ua au lauga, e le se lafo e maua mai leaga e le lauga se tamaloa i se tina, e tatau lava ona lauga le tina i le, a. Ia pei o tulaga na, pei foi e manaia ai foi lou saunoaga Ainuu, e taua mea uma, e leai se mea e tupu fua. Aua e tusa taimi lava e te faafeiloai mai te au e faasolosolo ou mafaufauga, a, o faapea pei o kalika ia e fesoasoani ai e aua ne i oo mai le fili i totonu, a. Ioe. Aua o le fili, ia ua tatou iloa lenei mea o le fili, a, e le gata i le loto palapala, a o le loto leaga. Ia, a o le taumafai foi lena e le teitei sau se fili ia po o se tiapolo, sau faapena faalaaiau mai oe, a, na o le sau lava e discredit oe, a, o a ni mea lelei e te faia, o le fili lava ia. Lea ua tatou iloa foi i le aso ananafi ai nuu ina ua maua foi le tala fiafia, ia, se tasi foi faipule o le HRPP, ia ua talofa faigaluega fiafia ananafi, a, nei mau tala sese sa faatuaina ai foi ia le le faipule o le HRPP i le afioga foi ia Leaana Puasili. Ia, a lea ua sau news mai Amerika fai mai ua faatea, ua aki ma le lau ma mea faapena. Ioe. Ia lea sa matuai aumai lelei lava le tala. A o le mea foi manaia ai, matua live mai lava mea a le afioaga. A. Ioe. Matua live mai luga foi lea faamalamalama mai i le tele o le tau faasese ma le tau faaleaga. A. Ioe. Ia, lea la ua oo mai le taimi, ia sao le upu. Tu pea Titania ma le ma le Seiko. Ua lua vaiaso talu ona tutupu mai tama ia. A, o ananafi la, na vaai ua kipi ai le Seiko. Kipi le Seiko mai faaaoga ae kipi le Titania. Ua vaai atu ananafi ua tu le tootoo. A, ia o tulaga la na. Lea la ua kipi ese le Titania ua ave ua faaleaogaina pe susunuina. A, ia ae lea ua toe faaaoga le Seiko ua toe vaai atu foi lele i le toe to'a mai o le afioaga. Ona o mea lava nei o tala sese ma tala pepelo. A, mea foi lea na sa fautua atu foi i le tatou mafutaga, malo le onosai, malo foi le tatalo mo gasegase a Malo. Ioe. Lea ua mautinoa atu foi na, e leai lava se afaina o le afioaga, ia ae ona o tagata taufaaleaga, a, aemaise lava mea nei o polokalame, mea foi lea ou te faaeteete lava e tautala i totonu, aemaise lava ia ia lotoifale ma siosiomaga, a, o le au faalogologo, a, aemaise foi tatou le au faalogologo, le toatele foi o e aafia i lea mataupu, ia o latou foi o lo o faapena ona tatou mafuta, ou te faaeteete lava Finale. Ia lea la ua aumai le tala fiafia ia Atatanoa, aua o Atatanoa e nofo i Samoa, a, ia o lo o aumai ai le tala fiafia ia Atatanoa ma update mai tatou, ia lea ua toe foi lava si le afi si alaalafaga i tulaga mamalu ma tulaga na i ai, a, a lea ua tipi ese le Titania i luga. Toleafoa. I. Malo lava le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina. O ta, o le, ou te maitauina, o le tatou polokalame, e le tautala fua i isi polokalame. Ua fai sao lava le taua polokalame e tusa ai ma le gasegase a Malo lea e tulai mai i le tatou Malo o Samoa. Aua leaga e le ni mea pepelo mea ia e tulai mai. Ma e le se Malo na o tagata ia e faia nei le Malo. O le Malo o tatou uma, e i ai le aia tatau a le tagata e tautala ai i mea e le fetaui la e vaai i ai i totonu o lona Malo. Ae omai ai polokalame faavalevale, faavasivasi ie. Tau tatala mai ai fua ia taua ma le taua polokalame. Ae ta te le o talanoa ia latou. O lea tatou te talanoa i le gasegase a Malo, lea e tulai mai Samoa i le tatou Malo faapelepele, ae omai ai fua latou pe la na tau atu ni o latou igoa i le ta polokalame. Ia, ae tasi foi o le mea, ia amuia foi taua, ia ma le ta polokalame, ma le tatou polokalame ma le tatou au faafogafoga. Ia, e i ai lava tagata e omai e salusalu pe fua o le tatou polokalame ma faaiila atili le tatou polokalame. Ia, ua fiu lava latou, ua sao ai, ua amata ona toulu nifo i le ai, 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 gali, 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 pau. Ia vaai mai ai, o la e alu lava tole a foa ia. Yeah, I know. O le ala na pei na o le taua tulaga na, ona o te manao foi lale e faaauau pea le saini pepa igoa au saini pepa. Aua o ke tautala loa, ne omai loa toe faasaini pepa faalelei au ma faaiina lelei a. Aua le aoga ia o mea nei a. A aua e te pisa a, te vai loa iila a. Ia a ua vaai mai ua iila, ua atili ai le fiafia e faaiila oe. E le faapea la ua e fai atu e faaiila oe a, ae na la e te vaai atu e gaugau. Faafetai lava mo le faaiila, o Toleafoa lava ia ma Ainuu e iila lava laua. Lea la lea lea mafai ona toe toe faafoi ina te ua ese le le le. Te momoli lava le faafetai, faafetai i le tatou mafutaga, malo le tapuai. Ioe. Sa tuuina atu foi ia tatou ia tele o taimi tatou te o te tautala ai, ia o te tuuina atu lava foi na le ofoina atu foi ona o tatou talosaga, tatou te manatuaina ia tatou paaga foi o le tatou polokalame, ia tatou te tatalo mo mo latou, aemaise foi le le tala foi sa ananafi foi se tasi foi o o paaga ia po o se tasi foi o tama a le tapuaiga foi a le Maota o Samoa, ia ua fai lagi po ua tuua foi le Malo, a, ia lea foi sa avatu lava le tatou lagona, tatou tatalo, e le uma ai lava se tamaoaiga i lou, lou tagata pe a fai sina tatalo, a, e le avea ai foi ni itula se fia, e aloga atoa nai sekone, a, e te tatalo ai. Faapena foi la le tatou i ai i le tulaga lea sa tatou vaavaai i le gasegase o Malo i se alaalafaga foi o le afioga lea foi sui usufono ia Leaana, ia, malo lava le tapuai. A, faapea e i ai se tatou poto po o so tatou atamai, na o le Atua lava, o mea faapenei, e le faigofie a whina lea ainuu i le matamata atu, ia leaga e ta te iloa, e aiga uma tatou, tatou uma tatou te tau i aiga uma lava o Samoa, ae ta te vaavaai foi le e amana lava le tatalo. Ioe. E faapena toafilemu, ia lea ua toafilemu le afioaga, ia aemaise foi lenei alii faipule ese le fia matamata i o tagata e le gata le foliga lalelei o le alii faipule o Leaana, a o ona uiga faatamalii foi e masani ona faaali i totonu o le Palemene, o se tagata foi e saunoa faaaloalo i totonu o le Maota Fono, ia a o tala ua avea mea ma, ma, ma folafola mai e tagata, ia, ou te vaai atu, o tagata e le o, e moni lava o tagata foi o le afioaga, ia ae nonofo ese ma le afioaga, a, pei e taua ai foi. Ia lea la ua faatu ai le tootoo a le, a le afioaga, a, ia o le mea lena a taua o, o nuu lelei, a, Ioe. E mai lelei, ia, mai foi o latou faasalalau mai luga. Ia o le a la le mea a tatou? Na ona momoli lava le faafetai, a, na ona momoli lava le faafetai ma le faamalo, aua o le faamolemole ua uma ona fai e le Atua. A o le tatou, ia o le faafetai lava. E leai lava se isi lava mea e sili atu i luga o le faafetai. Faafetai i ua suiga malie, ia aemaise foi ia paaga uma o le tatou Maota o Samoa e tau i lea faafitauli. Ia lena, tatou tei ananafi i le sau a Talafou a Tanoa fai mai o lea ua Ua whina le, ua faapena sola atu ma faasala foi le nuu nai nisi foi o tauaiga o le o latou. Ia ae sau le news mai Amerika i le isi faasalalauga, a, ua aki ma le lau le afioga i le sui usufono. Oi foi Toleafoa, o ituaiga mea na o lea e faaseseina ai le faafogafoga a le mamalu o le atunuu. E faaseseina i latou e faalogologo i ia ituaiga fale faasalalau faapea na o mea pepelo, mea pepelo e aumai ai i gutu o ia tagata. E i ai le, e i ai le auala e whina e faauma ai tulaga ia Ainuu. O le auala e faauma ai, aua ne i toe matamata ifo se isi i ai, aua ne i toe o toe faalogologo leaga o le tele o lau faalogologo ia, tele foi lena o lau talitonu i ai. Pei foi la o le aso ananafi, tala atu ananafi, ia na sau foi lou uso fai mai, a la e fai mai le mea lea i luga o le Facebook. Ou fai atu, se leai, O mea na i luga o le Facebook, e le ni mea mo'i tele o mea, o mea foi na le tauva lea kusi faaupuga sese, faaleaga ai oe, ma e le, ae fai mai, alaga lea i luga, fai se leai, e le o le faiga lena o le mea, a, lea ua fai atu, o mea tele o tusitusiga nei, o tusitusiga. Le ala foi lena na fai ai le tatou polokalame o le Maota o Samoa Viiga le Atua, e faapitoa la i mea nei, ai Lu, ae fia maua se tala sao o mea na, manaia lava le fesootai mai ia Toleafoa, fesootai Toleafoa i o i Ia a talanoa i Samoa, a, confirm aua ne i tatou vave yes, aua ne i tatou vaai ai, aua le manatualia foi popo fou ai lu, na ona tupu o lea mea, ia, vili mai lea, a, vili mai lea, vili mai lea, fai atu, ou sa'i se i sau a talanoa, a sau loa a talanoa te sa tatou sui na i Samoa, ia na maua loa le atoatoaga, ia pei o le faamalo lena ma le faafetai lena i le tatou au tapuai ai lu. Ioe, malo foi, malo ma faafetai i le tatou au tapuai, e le faaitiitia Le agaga faafetai pei foi ona ou talanoa, se gofie lava tagata iila o tagata na mai le Atua. Faaiila lava tatou e le Atua e ala i ona foliga faatusa o le Atua e tatou te fiafia ai i lea aso ma lea aso ma lea aso. Ae omai pea le au galipau lakou ma le au ma le au. A le mea lea e fai atu ai Nu'u, a, ua e taua mea ia o foliga, a. O au ia Nu'u, Na ou, na, talu ona ou tupu mai au ia ma tele o taimi ou te mafaufau ai, a, ou te mana'o e, e, e ofo o'u foliga mo le Alii, a. O a se mea e maua i o'u foliga, ofa mo le Alii, a. Lona uiga, o mea na aumai e le Alii e tatau foi ona toe faafoi i le Alii. O le mea foi lea na ou te fiafia e faaiila ai au e tagata foi na le mai e faaleaga au, a. Leaga la e faaleaga mai au ou te tali ofa mo le Alii. E le iloa la e, e, e na le tagata ma tiapolo, O la e tele se mea o la ke ofa mo le alii e ala i mea ia, a, Ofa ma le latou faaleaga. A fai mataulia mai latou e valivali faaleaga o foliga ma faaleaga lou igoa ma faaleaga mea na, ae galo ia latou, o le, o le, o le meaalofa na au i le Alii, a, o le toaaga mai faaleaga au, o le toaaga foi na au e ave mo le Alii, a, lona uiga la, e le tauia ia au le faaleagaga o au, ae tauia e le Atua. O le mea la lena lea te nofonofo ai ma ou mafaufau, Ia, lea na fai le tatou Tusi Paia, ia ua vaai atu foi, ia ua mulimuli uma le faiga o le Tusi Paia. A, vaai la le mea lena e sili ona taua. Manaia, manaia Pei o le, pei o le mea, tiga na ou loa foi na le, e fai ai sina faigata, ona o le, o le Tusi Paia, pei o tagata aoaoina lelei i Tusi Paia, o tagata na o lelei aoga i le Tusi Paia, a, o nisi tai 8 tausaga, tai 12 tausaga o aoga, tai pei o suega o faailoga, a. Ia, ae ua ta vaai atu i le malapapala lea e i nei, a, le tele o tusitusiga faa-tiapolo ma le faalelalolagi, ae leai ni mea faalelotu, a. E le, e le gata i viiviiga faale, faalelotu, lea na tapena ai loa le tatou polokalame o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Lea la lea tatou e molimauina i aso uma lava, e ta lava tatou viiga, o viiga o le Atua. Ia, a o la ua fai mai isi tagata o le polokalame a tatou, o le polokalame o faulaiga a le Atua. A, ta te ofo ta ita foi na lea. Le le migao. Ae le gata i lena, o lea ua latou palauvavale i le Atua. A, o le uiga o le upu finale, o viiga, a, o viiga o le Atua. Lona uiga, o le tatou polokalame o mea e maua ai viiga o le Atua. Ia a le fai mai ia toatele, o lea foi e tusitusi mai te au, mai o le polokalame o faulaiga, a. Ta te ofo ta ita i nuu, a. Ae le, e le se mea o i ai, a. E te silafia oe Toleafoa, ua tatou tilotilo i ai i foliga o le tamaloa lea tautala faapea, kiki lava sau atoa i fafo le laulaufaiva, a, le migao. Le anoano i toatele o tagata, ae o ia foi, ia o lona lava lena ia faasinomaga. O le faulaiga se i vaeane le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu, tamaloa lea le te avea nei i le faamasinoga. O lona lava lena ia, ai lava o lona, o lona, o lona maota lena o le faulaiga se i vaeane lava le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Ae nuu, ua e vaai se faulaiga? Ia, faapela uma lava pei o foliga o le tamaloa lena. Ia, pei o le uiga lena o le faamatalaga. O le a la na tautala ai le tagata? A, la ua mai a ia ia i le se faatusa. A, Ioe. Aua o taita ia, a, ou te le vaai lelei i se mea tau o se faulaiga. Ia, pei foi lava o Faatoga Samu. Ia, faapena uma foi lava foliga o Faatoga Samu latou. Aua e whina lea, aua e o le uiga o lau faamatalaga i nuu, a, e le i fai atu lava se isi e na te faaigoaina pe latou te faasuafaina le tatou polokalame i le faulaiga, aua ou te le vaai i se mea tau o le mea tau o le faulaiga. Ia, pei uma lava o foliga o le tamaloa a tautala la sau fafo atoa le laulaufaiva. O le foliga la lena o le mea tau o le faulaiga. Faapena uma lava pei o foliga o le tamaloa lena. Lea e te avea nei i le faamasinoga. Ia, lea la faatoa ou, lea la sa ou toe alu atu e tilotilo se i ou vaai lelei i mea tau le folaiga aua ou te le iloaina. A, o le uiga la o lau faamatalaga lea e taumafai e Fina le faamatala pea, o le tulaga lea e i ai nei, ia maua se mea aoga, a, ia maua se mea anoa, ia maua se mea aoga, ia maua se manatu lelei, ia maua foi ma le viiga o le Atua. Ia, o se mea lena tatou te aim ai. Lea la na tatou talatalanoa foi i le malu taeao faaleagaga aua foi tama ma tina, ia se mea, o se mea fiafia tele ia te au ou te vaai atu ua tofu le tagata ma le Tusi Paia. A, ia ua sasao mai Amerika i le Tusi Paia, a, ua sasao mai foi ma lau vaega ia i le Tusi Paia. Ae se i o e fai muamua ni pepa nofomau po ua nofomau. Se e ese lava le mea E ese lava le paneka lea ou te alu atu ai, ese le paneka lea e te sau ai. O le uiga o le faamatalaga, a, o le, o le fiafiaga lena ia te au, a, ua fai atu le tatou Tusi Paia, a, ia ua vaai atu, ia, ou te faafetai, a. O le mea lea e ala ai ona lavevea o le fai fua o le tatou polokalame Ou te faafetai Ainuu, a, aua o le tele o le taimi ou te tautala ai i finagalo le Afioga Paia a le Atua, O le tele foi o le susulu atu o le malamalama, faataitai mai, a. O te manao finale ia tele mea tau viiga o le Atua i luga o YouTube ma Facebook, aua le fanau a le Atua. E o se ai lelei lea. Ua ta vaai atu fofola mai foi le Tusi Paia la vaega, oka o se manaia, a. Ua atili ai ka fiafia, a. E faapena foi isi polokalame le Amerika, fai foi o talanoa mai le Tusi Paia, O ai na mafua ai? Mafua atu nei i le Maota o Samoa viiga o le Atua. O lona uiga, e tatau ona tatou pakipakia, a. O lea, o lea ua, ua work le tatou taumafaiga, a. Fai mai ia Buffalo, e nofo mau taita, ha ha ha. Se malo Buffalo. E tatau ona nofo mau Buffalo aua o Honolulu la i ai, a o le aualii ia, o Amerika. O Hawaii ma Honolulu la e nofo mau a o Amerika ia. O le uiga o lau tala Ainuu, a, e tatau la na fiafia tatou, a, aua o lea ua oo mai le lipoti mai Toleafoa, ua toso foi le Tusi Paia a le vaega lea i Amerika, a, mai, e faapena foi le isi vaega lea i, a, o fai atu, oi sole viia le Alii, aua matua le aim lena lea e i ai. A ni tagata la faapea finale e i ai ni latou mafaufau finale, aua tatou te mulimuli fua tatou ia le metotia o lo o faaaoga e Toleafoa ma Ainuu, a. La la ua omai, aisea? E manaia si mea lena, manaia tele, a, ia faataitai ai loa, ma le mea mulimuli, ia ola ai loa, a. Ia ola ai loa, a. E le aoga ona e faitau lava ma e fai. Ae le ola. Ae alu, mataulia lea e fai mai latou o le taufaaleaga i le Malo, a. E le o se taufaaleaga i le Malo, o le faamalamalamaina o mea la e tutupu mai i le tatou Malo. A o outou, O le mea lena e tatau ona faaleaga, ua outou omai faaleaga le polokalame. A, tou te le o e faapea mai o le mea la e fai e le Malo, o la e sao le mea lea, o la e sao le mea lea, o la e sao le mea lea, o la e lelei le mea lea. O le mea lena e tatau ona tatou talanoa i ai. Talanoa mai outou ua tatou fai polokalame e debate. A, a o le polokalame lea a Fina lea a le tamaloa lea o Savea, a, ma le polokalame lea Amerika ma le isi polokalame lea mai Ausetalia, a, e oo foi i le isi alii lea sa ou follow lava i lana polokalame, a, A lea ua nofo ma fai mai, aua ne i toe faalogologo se isi i le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Le tamaloa fia ola lea e sau mai i i i Melbourne. E le gata i le fia ola, na o lou fia poa. O le mea la, o le mea la, o le mea la ou te fai atu ai faiga lea i nuu, a, o le agaga, a, faataitaitai, a, mulimuli mai i mea ia e fai, a, a, o le agaga maualuga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia tele ni viiga o le Atua, a. E vevesi fua latou ia i Samoa ma vevesi fua ia Tuilaepa, a la e mautu ia le Afioga i le Taitai Sili ma lona aiga i Samoa. A ua le o latou e fai lelei o latou aiga i Amerika ma nonofo lelei ma taumafai e apalai le nofomau. Ia aua o le isi polokalame lea i Amerika ua faalogo ai na pei lava na apalai e le afioga i le Tuifaasisina tele o mea. Na uma ona apalai e le afioga i le Tuifaasisina, ae o fai mai isi teine i o i mo le mea ua galo le alofa, a. Ae taatia la na mea, a. A o le uiga o lau faamatalaga Ainuu pei o le mea lea e taumafai e achieve i lenei taeao, mulimuli i mea lelei, a. Le gata e mulimuli i mea lelei, a faapea ua aoga le Tusi Paia na folafolaina i le Maota o Samoa Viiga le Atua i luga o polokalame, ua faataitai mai isi polokalame, ia o le ai lena, o le viiga lena, o le mea la lena na fesili ai le TV a o fai le TV tasi a TV a Samoa, le lau TV, a. Le uluai taimi na ou alu i Samoa ae interview au i le TV lea, na fesili mai ai le tagata lea sa faia le interview, mai Toleafoa, o le a le mea ua e gaugau lava e fai viiga o le Atua e faasalalau i luga o a TV ma mea na. Ia, ou fai atu lea, le mafuaaga, ona ua ou vaavaai pea i luga o YouTube ma Facebook, tele o mea faalelalolagi, a, tele o mea, e talanoa lava latou i mea faalelalolagi, mea fa... Ia, ae le tele ni mea foi na lea, a ota vaavaai atu, o tamaiti, tele ina matamata, a tele nei la mea faalelalolagi, lona uiga o tatou fanau, o le a oo uma i le laina lena, a. Ae i ai lava mea e le taumafai tatou e fai ni mea e tuu i luga o televise ma luga o YouTube e tuu ai mea faalelotu, mea faalelotu, mea faale... Ia, lea la lea ua mafua ai loa na, na, na ou tali la i ai, lea la ua faatino, a. Ia lea la ua ou vaavaai atu nei, a ua mulimuli mai isi polokalame e toso mai le Afioga Paia a le Atua i totonu i totonu o mea nei, ia I knew, o au e matuai fiafia lava, a. O, a faapea ou te le toe faasalalau, a lea ua ola, a, ua ola, a. Ua ola au metatia. Ua ola, le gata ua ola. Se matua faaleagatala tele. Ua le maua la le point lea o taumafai e faamatala. Lea la ua ou vaai atu i polokalame lea i Amerika, a. Ia ua, ua, a. Ae manaia la o le mea, a, alu e aoga faalele Tusi Paia ina ia talaia le mea sese. E le faapea e te faasalalau e oso mai loa le, le Tusi Paia, a. Alu lelei ae alu e vaai se, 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 se aoga Tusi Paia foi le. Ia ma taumafai, ua Toleafoa ia, na aoga ma ola i titio ma le taimi lenei. Na aoga mai a Toleafoa i lalo le, le faatau pi seia amata mai lava i, i le, i le matou nuu. E sao ai la le isi failauga a. Na le uma ana faitau o le tusi sau ma le lauga, sau ma le autu, fai mai loa ma le failauga. Ia o lena. Afai e te ita i lou uso, e leai se mea e leaga ai. Ae afai e te ita i le Atua, a. Leai la e Ke le faaletonu. E tatau la ona e alu i le vasega lea o E le tatau ona i i le vasega o le Maota Sama. O le mea la lea e maua i failauga ia, a, o le copycat ia sau ai loa. E mataulia la. Telefoa. Ia se i fai atu pea lau, lau, lau. Ua ou fiafia la i lenei taeao, a, ua le gata o le fiafia o lau vaega lea e faaiuina Toleafoa, a o lea foi ua mulimuli i le Tusi Paia lea e talanoa ai Toleafoa. Ia faafetai. E lelei le Atua. Ioe, e lelei le Atua. Koaga e na o na susulu a faapea foi ia e isi polokalame ia e ia e le i oo i le Tusi Paia le latou taumafaiga, a, ia whaanga, ua le se Tusi Paia a se isi, o le Afioga Paia a le Atua, a tatou te aia tutusa ai. A. Malo le saunoa Toleafoa, ou te talitonu o le a tatou o se viiga o le Atua, tatou feiloai ai foi ma le tatou au tusitusi, aemaise foi le tatou au tapuai, ia, ona tatou faasolosolo lea i le malu taeao pei ona masani ai. Mike? O le atoaga lenei, o le talalelei. se pese ua ou fai. Matou te aualofa ai. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus. Happy Happy birthday. Happy birthday, Jesus. Happy birthday, Jesus. Happy Happy birthday. Happy birthday, Jesus. Ma le 2 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Pesepesega o le Kerisimasi ma viiga o le Atua mai le aufaipese Katoliko taufusi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Toleafoa, manuia le malu taeao. Ia faafetai tele lava Ainuu mo le avanoa taua o tuuina mai foi aua foi le tatou malu taeao. Ia le agaga fiafia ma le agaga faafetai o lo o faapena ona faapea ona sulugia pea i tatou i le agaga o le Atua i so o se taimi lava e fai ai le tatou malu faaleagaga i le taeao. Ia o se taimi sili lea ona taua foi ia talu ona ou auai i nei mea o polokalame faasalalau. Ou te manatu, ia, e eseese lava taimi, taimi lava tatou te o ai ma tatou faapena ona tatou fetufaai ai i le Afioga Paia a le Atua, ia o se taimi taua lea o le olaga o le tagata ua lua faasoa faatasi ma uso ma tufaafine iā Iesu, ia ala faapena ona faafofoga le Agaga Paia, ia aemaise le silafaga ati o le Atua iā i tatou taitoatasi. Ia, o metotia ma tulaga na e faailoa mai pea ia tatou, tatou te fetufaai ai i so o se mea lava e le gata i tatou aiga a o tatou o gasegase o Malo, ia aemaise foi le tatou tapuaiga o lo o fai atu i atunuu i fafo, aua ia tatou nuu ma alaalafaga aemaise si o tatou Malo Tutoatasi o Samoa. Ia le agaga faafetai lea. O le aso lenei, o le aso muamua o Tesema, ia, 2022. O le tatou ulutala foi po o le faapena ona se faasinomaga foi lea tatou te tilotilo i ai po o se mea foi lea tatou te vaavaai i ai, e tata'i ai o tatou mafaufauga tatou te faasoa ai i le Afioga Paia a le Atua ua faaulutalaina ia se manatu o le manuia o le ua amiotonu. O le manuia o le ua amiotonu. Lona uiga o tatou talatalanoa i le manuia o tagata e tutumau i le amiotonu o le Atua. E lelei foi e tatou te faasoa ai, ae toe sau ai foi ma le isi laina e pito i lalo, ma le malaia o le ua amioleaga. Ia o le a tatou talatalanoa o le manuia o le ua amiotonu, ia ma le malaia o le ua amioleaga. I luga e lua ata ia o le a tatou talatalanoa ai, e lua foi na mafaufauga o le a tatou faasoa ai, e lua foi ni manatu autu o le a tatou fetufaai, ia ma tatou fefulifulisai faalaumamafa e faapena ona tatou iloa ai le eseesega o le manuia o le ua amiotonu ma le malaia o le ua amioleaga. O le tatou tusi faitau la e tatou te faapena ona faamalamalamaina i tatou ia tulaga tetele o le a tatou faasoa ai, maua mai lea i le Salamo muamua, a lona fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 6. Faamolemole Ainuu pe mafai ona e fofogaina le Salamo faamolemole. Amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amioleaga, e le tu foi o ia i le ala o e agasala, e le nofo foi i le nofoa o e tauemu, ae naunau o ia i le Tulafono a le Alii. E mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o le vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau. E manuia foi mea uma na te faia. E le faapea o e amio leaga, ae pei o aputi o saito i latou ua lelea i le matagi. O le mea lea e le tutū ai o e amio leaga i le faamasinoga, e le tutū foi tagata agasala i le faapotopotoga o e amiotonu. Auā ua silafia e le Alii le ala o e amiotonu, ae fano lava le ala o e amio leaga. Ia faamanuia mai le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Ia, o le Salamo lena po o le pese lena a Salamo o le a tatou mafaufau i lenei aso, po o lenei foi taeao matagofie i sini Ausetalia e faapena ona mavala mai mea ia e lua, ia, o le manuia o le tagata e tumau i le amiotonu, ia, ma le malaia o le tagata o lo o faapena ona tumau pea i le amioleaga e oo mai lenei taimi. O le manatu aoao la, o le laau e le toulu ona lau. O le laau e le toulu ona lau. Ia, Samoa ma si o tatou atunuu pele i lenei taeao fou, ia e tupu ma ee, tama ma tina matutua, ia le au ao sinasina foi, le paia ma le mamalu ma le loaloa o Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, ou te toe faatalofa atu foi i le Suafa manumalo, Suafa Toetu manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso i lenei taeao. Ia malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Ia, o le tatou malu taeao lenei mo lenei aso. O le otootoga lenei o le tatou malu taeao ananafi lea na tatou talatalanoa i le aso ananafi. E, ou te manatu foi lena pi e faamanatu pea, faamanatu pea ia, ia le sosooga mai o le tatou malu taeao tama ma tina, e fesoasoani ai tatou ia nai i tua atu, i luma atu, ia ma tatou agai i luma. O tagata ia sa tatou talanoa i le aso ananafi, sa tatou talanoa mo mea o tagata taufaasese, ia ma tagata taufaavalea, ma tagata faafoliga mai o ni punāvai ola e maua se ola ae leai o punāvai e leai ni vai e puna mai ai. O le tatou malu lena i le aso ananafi e faasino mo mea o tagata e foliga mai o ni ao e maua mai ai se timu ae leai, na vave lava ona lelea ese i afa. O le mea lona lua na tatou talanoa i le aso ananafi, mo tagata talapelo, mo tagata taufaavalea ma le taufase, ma tagata e finale feilaiila solo a latou togiga ma laei, o tagata e amio i mamoe ae pei o ni agelu, a o mea tau ia po o latou upega foi po o mea foi latou te faaaogaina i totonu o le.